Ya. Itu apaan sih? Ini adalah di random gift. Terus? Mari kita buka. Oke. Udah hadiah untuk ayah sama mommy kok. Dibuka kalian. Jadi di sini ada Apa? tulisan. Ini tulisan untuk nggak bisa dikasih centang. Mari kita buka, punya adikku. Ini dia. Apa? Isi dari di random giftku ada pin. Ini deketin sini. Ada pin. Ada tulisannya. Di sini Tulisannya ada apa? gantungan kunci warna kuning. Di sini Itu ada apa sih, Dek? sikat gigi. Oh iya, terus? Di sini ada penghapus. Aku juga. Oh, tai. Sama. Kuning oren. Udah minum obat apa? Barusan masih batuk aja. Ini adalah penopang HP. Oh, tai. Penopang HP gimana? Ya, tempelin di casing HP. Dan ini adalah stabilo ice cream. Ada Jam tangan. Oh, karet. Mari kita tulis apa yang kita dapatkan di random gift ini. Ada ini. Oh, tai. Dah, itu doang. Sama ini. Mari kita tulis dah. Oh, tai. Terima kasih. Nah, kita tulis dulu. Bye bye. Ini. Itu centang dulu, Dek. Itu yang nulis siapa, tulisannya siapa? Karena Adek. Itu tulisannya siapa? Bilang apa? Makasih Setia. Kok makasih dia? Udah, Kak? Dadah, selamat mencoba. Lihat videonya.